Halo semua. Jadi siang tadi paket datang, barangnya adalah Leatherman rebar. Ini saya beli second ya, jadi cuma unitnya aja, tanpa box, tanpa seat. Oke, dan langsung saja kita lihat alat-alatnya. Untuk perbandingan ukuran dengan wave ya, ini tingginya hampir sama mungkin ya, lebarnya juga hampir sama, terus ini hampir sama lah sama wave dan wave plus. Oke, ini jadi tidak ada alat yang bisa diakses dari luar. Di sini kita lihat ada stemnya Leatherman rebar kanan kiri. Di sini ada stem mistar ya, ini ukuran senti dan inci seperti ini. Oke, dan ini saya beli dengan minus ya. Nah, minusnya ini di sini, di bagian ini, sebentar, di sini ini patah, besi penguncinya ini patah. Nah ini ya, ini patah, jadi tidak bisa terkunci dengan baik. Tapi kalau dibuka masih bisa mengunci dengan baik, cuma pada saat kondisi alat ditutup aja ini, nah gini ya, nggak masalah karena ini nanti saya buat kanibal ke wave. Oke, player headnya seperti ini, pakai replaceable wire cutter, dan ini tidak spring assist ya. Ini tadi udah saya cuci, saya bersihkan, saya sikat ya, udah mendingan ini. Oke, langsung ke alat-alatnya. Di sini ada kikir, tidak ada diamond plate-nya ya, ini cuma kikir biasa, kasar semua, kanan kirinya ini. Oke, lanjut. Ini bentuk lanyard loopnya seperti ini ya. Nah ini, oke. Lalu ada apa ini? Obeng atau rebar, obeng min besar lah. Oke, lanjut lagi. Sorry, sedikit keras ini. Untuk bagian tengah ada obeng min lagi, kecil. Oke, lanjut. Ada awl atau tusukan ya. Nah ini rencana saya masukkan ke wave ya. Oke, terus sorry, keras banget ini. Nah, dan ada pisau, ini plain plate ya. Ini sebentar, udah diasah belum ini ya, nampaknya masih factory grind, ini belum diasah. Sebentar, ternyata sudah diasah, tapi tidak apa-apa, ini masih tergolong tajam ya. Nih, oke. Untuk bilah pisaunya, panjang bilah pisau itu sekitar 6,5 cm. Oke, bagian ini sudah,
kita lanjut di bagian sebelahnya. Ada serrated blade. Nah, ini bentuknya mantep ya. Nah, ini belum pernah diasah, masih factory grind. Nah, ini ya serrated blade. Lanjut lagi ada can opener dan wire stripper. Ini juga masih tajam. Setelah itu ada, nah ini obeng plus. Ini sebenarnya saya cuma cari ini dan player headnya ya, untuk ke modifikasi wave nanti ya. Sedikit goyang tapi aman lah. Ini jadi mantep ya kalau dibandingkan ini. Kenapa saya mau ganti, bukan, kenapa saya ingin mengganti ini ya, sorry. Nah, ini sebabnya, ini kan solid ya lur, ini solid dan ini seperti ini. Nah, ini kalau dipaksa, sorry, kalau dipaksa untuk membuka skrup keras, ini bisa patah di sini, patahnya di sini ya. Nih, memang kekurangannya tidak bisa diganti-ganti ininya, bitnya ya, tapi menurut saya tidak masalah. Saya lebih baik pakai yang ini ketimbang yang ini ya, daripada patah. Oke. Dan yang terakhir ada gergaji kayu. Seperti ini bentuknya. Ini juga masih tajam. Oke. Nah, oke. Jadi itu aja toolnya. Dan ini mungkin juga bisa untuk pasang skun ya di kabel ya, crimping ya. Oke, kira-kira seperti itu dari Leatherman Rebar. Oke, terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.